Governu hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste no órgaun Liga konkorda atu organiza Liga époka tinan ne'e iha fulan Maiu. Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hala'o reuniaun ho Federasaun Futeból Timor-Leste no órgaun Liga hodi normaliza fali atividade joga kompetisaun Liga Futeból iha rai-laran. Iha sorumutu ne'e parte tolu iha ona konkordánsia ba malu atu organiza atividade joga kompetisaun Liga époka tinan ne'e. Durante enkontru, parte tolu komprometidu atu organiza Liga tinan ne'e, nune'e bele dezenvolve talentu futeból iha rai-laran. Ho konkordánsia ne'e, governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura deside aloka orsamentu hamutuk 500.000, no parte Federasaun Futeból Timor-Leste tau orsamentu 200.000 atu normaliza Liga époka tinan ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, informa asuntu ne'e hafoin remata reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta semana ne'e. Ha'u iha reuniaun ho FFTL, ho Liga Futeból Timor-Leste, órgaun Liga Futeból Timor-Leste. Ami diskute, ita la'ós diskute. Ha'u mak presiza atu hatene husi sira kona-ba preparasaun sira-nian ba Liga Futeból Timor-Leste. Entaun, órgaun Liga antes, semana rua antes, sira haruka tiha proposta orsamentu ba ministériu, para ami halo haree-haree. Depois, mak ha'u bolu sira mai, prontu, se orsamentu iha ona, imi-nia preparasaun halo sá. Liga mai halo esplikasoens kona-ba sira-nia prosesu preparasaun, to'o ba iha atu realiza Liga ne'e rasik, em termos de kalendáriu, ba buat sira-ne'e hotu. I tanba ne'e, ha'u mós husu ba iha Federasaun Futeból, sá, ita-boot sira apoiu ka lae, Federasaun Futeból hatete katak prontu. Sira mós hakarak apoiu, sira mós hakarak apoiu Liga ho 200.000 US dollar, 200.000 US dollar, 200.000 US dollar ba apoiu Liga. Tanba governu hatete tiha ona ba Liga katak governu prepara ona 500.000 dólar, 500.000 para finansia Liga Futeból períodu ida-ne'e. Entaun signifika katak governu iha ona 500, FFTL tamba tan 200, sira iha 700.000, ne'ebé agora iha órgaun Liga atu kontinua la'o. Entaun prontu, ho ida-ne'e, ha'u hatete ba sira katak se ne'e imi loos ona, aban ha'u asina kontratu ho FFTL, oh, sorry, asina kontratu ho Liga Futeból, para depois ami transfere osan ba. Ne'ebé agora daudaun ami elabora hela kontratus de servisu hamutuk entre governu ho Liga, para depois ami komesa transfere osan 500 ba sira, para sira komesa prepara atu realiza Liga Futeból. Tuir data tentativa, Liga époka tinan ne'e sei hahú abertura iha loron 9 fulan Maiu tinan ne'e, envolve klube Primeira Divizaun no Segunda Divizaun. Ekipa kobertura, GMN.